В горах гуляет ветерок, и солнце светит свысока. Лаьмнашка вада а ведда, кхаа дийнахь зӀе йоцуш хан яьккхира ас. ХӀокху тӀаьххьара хен чохь иза сан уггар дикачух харжам бу аьлла тешна а ву со. ГӀала хаза елахь, иза набахте тарло наггахь мукъана Ӏаламе араволуш ца хилча. КӀордийна цигара гӀовгӀанаш, дӀасаидарш, цу тӀе и соцсеташ, сторисаш, хаамаш. Тахана ас шайиг дӀайиъна. Мы искали покой, находили войну. Мы искали друзей, приходили к врагу. Открывая глаза, мы не видели. ТӀедогӀучу кхаа дийнахь со сай зевал со. Сайн дегӀ а, сайн кийрахь дерг а. Телефон йоцуш, зӀе йоцуш, вахар муха ду дицделлехь, йоцуш мегар хилар шеко яц сан. Тахана дуьххьара дера де ду со араваьлла. Со Ӏаш волу Ницца олучу гӀалара. Со хьалавала волу лаьмнаш йисте машенахь мел вало схьавеара со. КхидӀа, сайга бухал тесна, дӀаволавелира со айса арабаьккхина некъа. Аьрзунаш ламанийн кортошка хьеха, мел лекха ду церан Росси. Дерриге дуьне ду яхь йолчун меха. Ассаламу алейкум. Короче, дӀайолаелла сан поход, Дала мукъалахь. Иштта цига хьалдоьдуш ду-кх вай. ХӀара чу а кхоьссина, сайн полностью связь хӀума а дӀайой ас. Так что кхаа-деа дийнахь связь яхар вац шу, брат. Суьйранна связь хилахь, со соцучу меттехь связь хилахь, ас яьккхина иштта цхьацца видео хӀума чукхуссур ю ас, Дала мукъалахь. Ассаламу алейкум, Дала аьтто бойла вай. Маьрша стаг кхоьллина дуьнен тӀе ваха, беза бу адаман мах. Деза ду латта тӀехь муьлхха а дахар, къонахе и ларде бах. Деза ду латта тӀехь муьлхха а дахар, къонахе и ларде бах. Делахь лелаза хан яьлча, хаам ло гонаш тӀехь. Самый буьххье дац вай. Но дикка лакха хьалам делла вай. Дуккха хан яра со иштта лаьмнашкахула го таса лууш волу. Оцу лаьмнашка хьалавоьду некъа, суна хуьттуш долу суьрташ, баккъала а чӀогӀа самукъадалара сан. И дерриг а Ӏалам сайн долуш санна хетара суна. Машаллах, ма хаза ду кхузахь. Я Аллах, хастам бу-кх. Алхьамдулиллах. Алло. ЧӀогӀа хаза ду кхузахь, ма кхузара. Охьавех шовдан тишина ю, охьавех шовдан хийпен. Наггахь екаш цхьа Ӏахкаро хеза хьуна. ДӀадовла, дӀадовла. Дуьйцуш санна дац. Иштта оцу хазалле дӀасахьош хьалавоьдуш, дуккъана герга веара со. Стигал хийцал йолаелира. ДелгӀал тӀехь марханаш яра кӀез-кӀезиг схьагуллуш. ДогӀа догӀар хилар шеко яцара сан. ТӀаккха а дуккъана дехьавала ойла хилира сан. Со хьалаваьллачохь иштта а четар тоха меттиг яцара, тӀулгаш долуш. Цундела жима са а даьӀна, кхидӀа хьалавахара со. Ух, вай дӀадо. ДогӀа а доладелла жима, лагӀделлачара видео йоккхуш вара со. Пега тӀе а дина тӀулгаш хӀума. ХӀара суна моьттарг ца хилла, дӀадолу цхьа жима меттах долуш хила деза вай. Ахьа де дай хӀара. Сиш. Марханаш хӀара лакхахь ду-кх вай, иццахь ю. И догӀа дехьа лаха ю. Сий яйш гой шуна. Ну, вай юхадовлуш дац, Дала мукъалахь, юхадовла дагахь дац. ТӀадалахь, хӀуъа хилахь, вай дӀалур долуш ду-кх вай. ХӀоттийна йолу цӀел тӀе, Дала мукъалахь. ХӀинца бакъдерг дийцича, палатка хӀотто еза, жимма тӀаьхьо вообще чӀогӀа гойту догӀа. Палатка хӀотто меттиг кхузахь яц, пока тӀулгаш долуш. Короче, первый меттиг ма карийна дӀахӀоттор ю, Дала мукъалахь. Со хӀара законно перевал ю. ХӀокху перевалан нийсса буьххьехь ву со. 2693. 2693 метр высота ду вай. Делахь кхузахь йолу тишина яц. ТӀадамаш тӀек-тӀек бохуш. Град хила мегаш ю кхузахь, хӀунда аьлча хӀинца цхьа кегий град яра кхузахь тухуш. Перевала схьадойла вай Делан къинхетамца. Дохк тӀедуттуш ду шуна ма-гарра. ХӀинца со хьал ма-валлара юха чу вас веза со. И цхьа озера тӀе кхаьчча цигахь меттиг хила мега суна по дороге. Вай и палатка тоха вариант ма хиллал совцур ду вай, Дала мукъалахь. Проблема хӀун ю хӀинца? Палатка тоха а проблема ю. ДогӀа догӀучу хенахь ша йолу хӀума тӀадор ю палатка тухучу хенахь. И ду-кх гӀо. Град тухуш ю. О, крутой спуск ю кхузахь. Сиха вассар вукху ца хуьлу. Кегий град ю тухуш. И вохуш ю законно. Цу озера тӀе кхаччалц почти охьакхаьчча со, хаза лацаелла вайна, хаза, хаза елла Делан къинхетамца. На, шуна цхьа хӀума гайта лаьара суна. Вайна хӀинца лыжаш тӀе ца тоьа. Лыжаш езар-кх вайна, дог хьала а ваьлла хьан чу хахка. Бисмилла. Хьо законно ву дукха шийла долуш. ХӀокху плюсовой температура. Цхьана кепара сохраниться до хӀара дукха. Лонах самукъаделира сан, жималехь санна, со гӀелвалар а, когаш тӀададар а дицлуш. Жима хӀума а тоьу-кх, Ӏаламехь самукъадала бохуш ойла а еш. Цигахь дукха хье ца луш, кхидӀа охьавахара со, дохк сецчара сайн четар тоха меттиг лоьхуш. Дукха ца Ӏаш меттиг карийра суна, Делан къинхетамца. Сиха дохк юхадоладалале, сайн четар дӀахӀоттийра ас. Всё, палатка дӀахӀоттийна. Иштта догӀа догӀуш хилча, палатка диканиг хила еза. Палатка диканиг ю, амма хӀара цхьаъ вуьш верг эцна чӀогӀа дохко ваьлла со. Иштта тамбар ю аьлла. Рюкзак хӀума чу йилла тамбар ю аьлла. Йийцира ас, цхьаъ дӀавижал тоьар ю аьлла. Но и тамбар чу хӀара рюкзак халла чу тарбина бу-кх ницкъала. Кху чохь готта ю. Короче, полторашка или двушка эца еза. Вечча хенахь хӀинца-м ваьлла со дийриг дина. Просто хӀара рюкзак боккха бу хӀума цхьа жим-жимниг-м иштта хир дацара иза. Сайга хьовсучарна жима пайда хиларе сатуьйсуш, сайн гӀирсах лаьцна а дийца хьожура со. Иштта дӀаделира сан лаьмнашкахь дуьххьарлера де. Ламаз а дина, яа хӀума йиъна, довха чай а мелла, дӀавижира со. ДогӀуш догӀа а долуш, ечца тӀела Ӏаш дика йолуш.